Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩ watinda nesa mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto kwasya ala mananengiwe mbolea ya kyati maĩvwe, Minista Linturi ayasya ndĩnaumĩte mũvĩanĩ wake. Spika wa Kitui Kevin Kinengo kũkũlya ene nthĩ matũnge ma MCA ala mevo ivĩlanĩ nĩ kenda maendeesye ũthũkũmi. Ũneenany'a wa maendeeo Makueni nĩũendeeye, ene nthĩ maenda kĩw'ũ na ũiiti inewe mwanya wa mbee ũthũkũminĩ. Na ene nthĩ Masakũ measya mekalaa na kĩko nĩkyaingĩvie na nĩmatonya kũwaa, yu silikalĩ ũkaũkũne wĩa waku. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye maũvoo maitũ, spika wa kaunti ya Kitui, Kevin Katisya Kinengo, yu nĩwakũlya ene nthĩ kũtũnga ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Kitui ivĩlanĩ ĩngĩ, kũmongela ndeve na kũmanenga ivĩla sya seneta, mũnini wa ngavana na ũyumbe kauntinĩ ya Kitui. Kinengo easya kana nũndũ wa kwendeesya ũthũkũmi, ve vata mũnene wa ene nthĩ makatũnga atongoi ala asakũe mwakanĩ wa 2027. Mũyumbe wa Kitui Central Makali Mulu aikũlya atongoi mathũkũme mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda matũngwe ivĩlanĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Spika ũũ wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo ũneena nũendee kũkũnĩa maleve amemba ma mbunge ya kaunti ĩĩ ya Kitui kũsakũwa ya kelĩ, o ũndũ ũmwe na angĩ kũnyuvwa ivĩla syĩ ĩũlangũ ta seneta, kũlotwa ta mũnini wa ngavana, o ũndũ ũmwe na kĩvĩla kya mũyumbe. Ĩthi vatonyeka pia, heshimu wenzangu ma MCA, seneta aume o vaa mbunge, women rep aume o vaa mbunge, ma MP, onetha no elĩ atatũ maume vaa mbunge, na ĩthi vatonyekana Zack amba ũsyoka, Mwandia asyoke, Malingola asyoke vaa Zombe, Nganga enda Kitui Central, tũmũkũnĩe maleve kũu Kitui Central, Vuthi ũno tũmũtũnge vano Kyũlũnĩ, Mameni ũla Nzambanĩ asyoke, atw'ĩke seneta, na ũsyoka ĩngĩ. Ndagara, Tharaka, mamũtũnge. Waziri asyoke vo ĩngĩ, na ala angĩ monthe mate vano masyoke. Ithyĩ kyo mboya syakwa mbaitũ, na ngũkũlya Father Mutia na kanisa wonthe mũtũvoee, nĩthe ta ma MCA tũmũkwata kw'oko. Kinengo nĩwakũlya ene nthĩ methe mokwata mbau atongoi o ũndũ ũmwe na kũmaĩa kĩũteti kĩthitonĩ kya kũendeesya maendeeo isionĩ. Nĩngũkũlya andũ maitũ ma Kitui monthe kwa ndaĩa syonthe, ma MCA tũnanyuvie 2022 nĩ aseo vyũ. Anye ngũkũlya heshimu wenzangu, twĩkale nthĩ, twĩ na Doctor Makali, tũ strategize, tũ make sure ma MCA maitũ karibu monthe masyoka ũtongoinĩ. Ĩvinda ya siasa yavika, tũkakunĩkĩla kĩla mũndũ na ũthũkũmi wake. Nũndũ ve ndeto tũneena, twalũngya maendeeo. Inyw'ĩ nĩmũkwenda ũlũngya maendeeo? Ala mwasakũie manengei mwanya wĩse kwĩthĩa nĩmathũkũma. O ta ũu nũwetie ũketha ũtanu wake kwona amemba aa ma mbunge ĩĩ masakũĩtwe yĩngĩ ya kelĩ, o ũndũ ũmwe na kũnyuvwa ivĩla ingĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Na ngũkũlya Doctor Makali, kwĩsa kwĩthĩa o ũndũ Mameni aisye, oneka nĩwanzĩe wĩa ũsu wa kwĩnza kĩla ĩima ĩla Mameni akũwetaa. Ngũmũkũlya wĩse kwĩthĩa nĩwatũtongoesya e mũtai witũ, ĩkwĩthĩa nĩwe our elder brother, wĩse kwĩthĩa ma MCA twamakwata kw'oko. Na waĩkya metho Doctor Makali, ũmanza mũnini waku, wamanza o vaa, atumĩa mĩlĩ nzĩ vano, ndwĩtha ũkosete. Wĩtha eka nesa, kana kainakose ndĩ? Deputy Governor akethĩa o vano ĩ, wĩthĩa Makali akosa? Mwĩu wa mũyo ĩ? Nake mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu nũthuthisye ndongoi kũmathũkũma ene nthĩ no kenda kũsakũwa ĩngĩ ya kelĩ kwĩanana na ũthũkũmi woo. Ĩno ngũtavya aũme aa me vaa monthe ala mũnasakũiwe, Mameni, aũme aa vaa Mũnyao, ala niũ. Nganga nĩ nzaũ ya wĩa, ĩsu nĩsĩ wĩa. Niĩ nenda mũtavye o siri ĩmwe na mũnyanya wa vaya Nzak. Siri ti kũneena mũno. Siri nĩ kũthũkũma andũ ma Ngai. Mew'e muutĩa wa ũthũkũmi waku. Na mew'e ona ũketasya kula silikĩtwe kũlika, ũlika, ũlika, ũlika. Andũ mũkwonany'a ne meo vaa Kĩtui kya katĩ. Kwithyĩ twĩneenaa twĩkaa kwasya wĩa wĩka ata? Ũyo ũneene, ku nĩwe ũneenaa. Na ĩla makwenda kũnienjoy, nũsangĩ nĩmanienjoy, amembea makali nĩmavĩĩe, na imaka ngolova nĩmekie kwake isya kũũ nthĩ. Ndongoi ĩĩ nanenee wodinĩ ya Matinyani Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua kyathĩnĩ kĩmwe kya umya wa kanisa. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩsonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja eĩthĩwa ngavana wa mbee kũvika mbee wa syĩkalo sya mbunge ya Senate kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ũtonyekanu wa kũsikatĩwa mavĩtyo manene ma kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa mbunge. Ĩĩ nĩ katĩ wa matambya maingĩ ala yu nzama kauta sya mbunge ya Senate ivanĩĩe kũmwosea Sakaja ta nzĩa ya kũsiĩĩa kĩla syũweta nĩ kĩvũthya na kĩmondo kĩla ngavana ũũ wĩthĩĩtwe aitũmĩa kũkonia ũthũkũmi wa mbunge kwa kũvũthĩĩsya kũvika mbee wa syĩkalo sya mbunge ĩĩ ĩla weetwa nzamanĩ kĩvathũkany'o kũsũngĩa makũlyo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ngavana Sakaja oyu e thĩnanĩ mũnene. Maseneta meenda oswe matambya mavyũ ma kĩ-mĩao no kana kũnengana ĩsomo kwa mangavana onthe ala methĩĩtwe na mũtuo ta wake wa kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa mbunge ya Senate kwĩsĩla komitii kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi, Edwin Sifuna, ayĩelesya ũthatu wake kũkonya mũtuo wa ngavana ũũ syĩkalonĩ sya ũmũnthĩ sya nzama ya wĩki wa masavu kũkonya mĩtũmĩĩle ya mbesa sya kaunti, CPAC. The last meeting we had at the Energy Committee was, I think, 2 weeks ago. They summoned him. He is supposed to appear before that committee tomorrow. And I am going to again face this specter where he is not appearing. At the Housing Committee, where we are both members, Chair, regarding the urban upgrading program, we have the largest housing program in the country. Nairobi has the largest housing program where we are redeveloping 13 estates. He failed to appear six times until the chair of the committee had to fine him 500,000 shillings. He is the reason and the motivation why Senator Osotsi brought the motion before the House to enhance that fine, because 500,000 to Governor Sakaja is nothing, and to most of his governors is nothing. That is why there was a motion before the House to even give committees of this House and the House itself powers to arrest these people. I was with my governor on Saturday at the consecration of the two auxiliary bishops for Nairobi. He didn't indicate to me anywhere that he was going to travel. I was seated right next to him. Mr. Chairman, this is an exceptional case, and I really would strongly agree with the suggestion that has been made that this is not a matter to be discussed in this committee anymore. Governor Sakaja has to be brought before the whole House to be discussed, because you will see this frustration run across all the other committees. Sakaja na ũla ũtĩie kũvika mbee wa nzama ĩĩ kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle ya mbesa sya Ilovi nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ mĩvĩtu ya silikalĩ. Yĩvo livoti ya oyu ya mwĩki wa masavu atiie maseneta na makũlyo kũkonya vala silingi bilioni 76 siendete nthĩnĩ wa myaka ĩno ĩtatũ. Nzĩa ĩmwe ĩla CPAC meũtũmĩa kũmũvinyĩĩa Sakaja nĩ vamwe na kũvata kaunti ĩĩ ya Ilovi ilovia kuma mũvĩanĩ wa kĩnandũ nginya ĩla ũelesyo ũkanenganwa kũkonya mĩtũmĩĩle ya ila inenganĩtwe oyu myakanĩ ĩĩ ĩtatũ mĩvĩtu. I think we need to do something drastic for people to begin to realize that this is not just a joke. And I think if this trend continues, if it's not checked, maybe in future, no governor is going to appear before us. If somebody does not want to come and account for budget that they have been allocated, the best solution is to stop money going there. Immediately we resume on Tuesday, you must table your motion so that we can quickly pass and make a decision on it. Whatever we have in the Powers and Privileges Act of summons and fines is just a slap on the wrist. People like Sakaja can pay 500,000 every week, maybe drawing it from parking fees of Nairobi. So we need to have much more stronger consequences. We need to deal with that financial aspect of talking to or having a resolution that the control of budget does not release any more money to the Nairobi County government until they appear before this committee and account for what they have received already. I have no problem as the senator of Nairobi if the Senate resolved to stop money going to Nairobi. And nobody should argue that you're punishing the people of Nairobi because nothing is happening even with the funds. And he likes to claim that things are working in Nairobi. But if you ask anyone, just name one thing that is working in Nairobi, nobody can tell you. If you look at the schedule of the projects that are stalled in Nairobi, Mr. Chairman, it is crazy. And yet we receive the highest amount of money. If I was Pontius Pilate, Chairman, I want to hand over my governor to you for hanging because I am unable to do anything else. I mean, what am I supposed to do as a senator? Please, take this governor and do with him as you will please. I have washed my hands. Katĩ wa maovisaa angĩ ma silikalĩ amwe mavanie kũvika mbee wa nzama ĩĩ ya CPAC nĩ maovisaa anene nthĩnĩ wa mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani, EACC. Yes, they'll appear before this committee. We have so many things of implementation, matters of implementation that are hanging. Na yu Gavana Sakaja eĩkwatw'a kũvika mbee wa nzama ĩĩ nthĩnĩ wa mĩthenya 14 yũkĩte. And the message we must give to Governor Sakaja and others is that nobody in this republic is bigger than the Senate. It is a job of this committee to enforce accountability, to enforce transparency, and we shall also enforce availability. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mbungenĩ ya Senate nĩ mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ tũma kwa mwaka tũithi kwa Caleb, ene nthĩ ma Makueni nĩmaendee na ũnengane mawoni moo ĩũlũ wa mĩlati ĩla mekwenda ĩthĩnĩkĩwe nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa silikalĩ ũla ũkĩte wa 2024/25, kũu kĩw'ũ na ũiiti iendeea kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa maũndũ ala mwene nthĩ ũkwenda mathĩnĩkĩwe. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Damaris Kavoi nĩwathuthya ene nthĩ kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa maseso ma kumya mawoni ala maendee kyumwanĩ kĩĩ, vala ũmũnthĩ malika kĩwangonĩ kya sub-ward. Caleb Kyalo nĩwamũtũnga. Kuma ĩla ĩseso ya wosany'a wa mawoni ĩnambĩĩie, na ĩla ĩvanĩĩe kwosa wasya wa mwene nthĩ ĩũlũ wa kĩla ĩkwenda kĩthĩnĩkĩwe nthĩnĩ wa budget ya mwaka ũkĩte wa silikalĩ, kĩw'ũ kĩonekanaa new'o vata mũnene ũla mwene nthĩ ũkwenda ũthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ, na vaa nĩ nthĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kuma vala kĩũkwatĩkana kũka kũvikĩa mwene nthĩ. Aa nĩ ene nthĩ. Mũno mũno department ya kĩw'ũ, nĩtwanengana mradi wa Kĩnyongo Safe Water Project, ĩla already nĩyĩendee na nĩyĩkaa nesa, na nĩtwona ĩkanengwa priority, na kĩw'ũ kyu kĩyĩkwa extension kuma vala kĩĩ kĩkasongw'a kũndũ kũla kũngĩ nĩ ũserve andũ aingĩ na kĩserve mĩsyĩ mingĩ. Na nũndũ ve o project ĩngĩ bado ya kĩw'ũ kya Kaumoni Earth Dam, ĩla ĩneekiwe na yenzwa, lakini nĩtialĩtye kwĩkwa piping na ĩconnectiwa na kĩw'ũ kĩla kĩnaĩ kĩkũũ nĩ kenda ĩtonye kũserve andũ aingĩ. Vau nĩtasyaa kana mĩradi ĩsu ĩsiw'e. Na nĩtwavĩtũkĩthya kana project ĩla ya kĩw'ũ ya mbee yaĩlĩte kwĩkwa nĩ ya Kĩtua Safe Water Project ĩla ĩ nthĩnĩ ya Mwaani Cluster. Nĩtwasya yĩkwe, ona ethwa yĩkwa in phases, mbaka ĩthele andũ asu ma Mwaani makwate kĩw'ũ kĩanĩte. Na twasya tũyĩthwa na project ĩngĩ nthĩnĩ ya ward ya kĩw'ũ, I mean, wa sub ward nthĩnĩ ya kĩw'ũ, ateo ĩsu. O na vau nĩw'o ene nthĩ aa nĩmekwenda maũndũ ma ũiiti masingatĩwe, ũkwatĩkani wa ndawa, na ũthengeesya wa maũndũ amwe meũkonya ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ sya ndũanĩ. Nĩtwaneenea dispensary ĩno yĩ vaa prisons, nũndũ nĩ ya raia na nĩ yitũ. Nĩtwasya yumaalw'e vu nthĩnĩ ya prison, nĩ kenda wĩthĩe wananchi nĩmeũlika vu vate na mathĩna. Mũsyĩnĩ wa Wote, ĩseso ĩĩ yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Green Park, minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Doctor Damaris Kavoi akĩenda ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa maseso ala matialĩtye ma umya wa mawoni. Nĩenda kũmathuthya ene nthĩ ma Makueni, nĩkwĩtha public participation syekalĩĩlwa sub ward syonthe mũthenya wa ũmũnthĩ matukũ 8 na mũthenya wa ũnĩ matukũ 9. Nenda ũmathuthya nĩ kenda maume kwa wingĩ, nĩ kenda manengane mĩradi ĩla yoo, makapendekese kĩndũ kĩla meenda. Mwene nthĩ nĩwe wĩ wasya mũnene. Constitution ĩkũnengete mwanya nĩ kenda wasya waku ũkew'ĩke. Mũthenya wa katano, matukũ 12, tũketha kwa wards. Nĩsyo syĩthĩa ĩvinda ya mũthya ya kwosa final list ĩla ĩkaenda budgetinĩ ya 2024/25. Ĩseso ĩĩ yalika kĩwangonĩ kya sub ward kwĩ ũmũnthĩ, na yĩkwatĩw'a kũendeea kyumwanĩ kĩĩ. Nũndũ wa interest. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ene nthĩ ala mekalaa isionĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ya kaũnti ĩkĩĩthye mĩtaũ ya kũveta kĩw'ũ kĩ kĩko nĩyalindwa na maviva ma kĩko kũvetangwa. Ene nthĩ aa measya kana maendee na kũkũnwa nĩ ametho na maũwau vala yu menda maviva ma kĩko na mĩtaũ ĩsu ya drainage ĩlindwe kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nũndũ aingĩ moo nĩmeũnyamaa ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Dan. Ũu mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kaũntinĩ ĩno ya Masakũ. Ene nthĩ ala mekalaa vaa mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ĩmatetheesye kũvingũa mĩtaũ ya kwĩsĩlya kĩw'ũ kĩko kana drainage, ĩla ĩtumĩte kĩw'ũ kyu kĩnyaĩĩka na kũlika mawĩkalonĩ ma ene nthĩ na kũvalanĩa na maũndũ ma viasala. Maiweta kana yu nĩvatonyeka etha kĩw'ũ kyu nĩkĩkũendeea na ũnyaĩĩka, kĩkamaetea maũwau. Kĩndũ kĩla kĩna thĩna vaa Kariobangi ta tĩ mavo. Kwanza mbee, sewage nĩkũmina syana. Na maũndũ makwĩka sewage ĩvĩtĩtye na valavala kũvĩtya, kũvĩtya. Na syana ici vaa nĩ nini. Kwoou nĩtũũkũlya ngavana wa vaa Masakũ, ethĩwa nũtonya, amanthe ũndũ kwĩka na sewage isu, nũndũ i syana syĩthamba mai. Na ethĩwa syĩũthamba mai isu ti ũwau. Kĩu nĩ kĩvĩndũvĩndũ. We ĩvindanĩ yĩu nĩmenda maviva ma kĩko ala me kũndũ na kũndũ na maminĩte kusũa mavetangwe na kũmavetea mũisyo ũsu wa maũwau. Maelesya kana kũema ũvetwa kwa maviva asu nĩkũtumĩte kwĩthĩwa na mũuke mũthũku. Twĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa kĩko kĩĩ kya mavuti kyũmbĩĩe vaa. Nĩ kingĩ na kĩsĩte ũmesya mbĩa mbingĩ vyũ, kwanza ĩkũkethĩa syĩsembela kĩla vandũ. Na ripoti ĩtĩkũnĩte mũno kwa andũ ala mahusikanaa na kĩndũ kĩĩ, na tiawa no kĩũka ũkua, lakini ĩmaemie ũkua. Yu tĩsaanĩw'a ĩ, tĩsa kwĩka ata? Ĩndĩ yu tĩenda ũkũlya yaanĩ andũ ala concerned, ministry ĩla concerned kwa county ya ũkua mavuti, nĩyũke tũvetangĩe o kwa ũseo. Ta yu kũvuĩe yu ko vaya ũkaĩkala, koko ĩkalĩkya va. Nĩ mũuke ũuma vu na wĩsĩ ũndũ kĩko kyamea, kwaua, kyatw'ĩka nĩkyakwatana na kĩko. Vaumaa mũuke mũthũku mũno, na makinĩndĩ menthaa me kwa wingĩ. Maũka makakũvika kũu nyũmba kwa andũ. Ũkethĩa yu ona wĩte lĩu mesanĩ no lasima ũkethĩa wĩna kĩndũ kaũvangũla. Ĩĩ nũndũ ngikalika vo. Ĩ mũisyo nũkwatwa ĩ mowau nũndũ maĩ yu ona kĩvĩndũvĩndũ kĩyumĩlaa o kũu. Na ona kĩko kyonthe kĩsyo kyumalaa no vau. Ĩĩ yu kwoou tĩĩ ũkũlasya nĩ kenda wĩthĩe tasũvĩĩka, na syana isũvĩĩka sitũ. Ĩĩ ikaka ũkwata kũwaa ngau ovyo ovyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ngulokoni, kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonge na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya mwamũlo kambuni ũla ũnanyaĩĩkisye aĩmi mbolea ya chati ũĩve aĩmi asu, asya kana silikalĩ nĩkũendeea kũola vei wa mbolea kũĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmatetheka. Kavindanĩ kau, minista wa ũĩmi Mithika Linturi nĩwakaĩa kana mũvĩa wake nũnanyaĩĩkisye aĩmi mbolea ya chati, ayasya ĩĩ kũwetekana ta ya chati ndĩnaumĩte mũvangonĩ wa silikalĩ wa mbolea ya vei mũnini. Ben Musau nũkũtũelesya. Mũsumbĩ William Ruto yuyu nĩwasyenda kambuni ila siũkonanw'a na ũthoosya wa mbolea ya chati kũmatũngĩa aĩmi ngalama, aimaĩkĩĩthĩsya aĩmi silikalĩ ta ĩna mbolea ya kwĩana nĩ kwondũ woo. Na ndio mimi nataka niwaeleze wakulima wa Kenya ya kwamba tuko na mbolea ya kutosha. Tulikuwa na changamoto kwa sababu ya kusafirisha mbolea, tuko na vita huko sijui Ukraine, tuko na vita huko katika Red Sea, ikatulazimisha tuzungushe fertilizer ipitie mpaka ifike South Africa, ikachelewa kidogo pale nyuma, lakini tuko na fertilizer ya kutosha. Every farmer will get the correct fertilizer. Na wale watu wachache, kwa sababu kuna wakora ambao wanataka kuhujumu hiyo kazi ya muhimu ya kuzalisha chakula. Nilisema na narudia nikiwa hapa West Pokot, hawa watu ambao, kuna kampuni moja inaitwa KL sijui nini. Nimesema hawa watu, number one, kama kuna fertilizer mkulima amenunua na sio correct, huyo mkulima lazima akuwe compensated, apatiwe fertilizer ingine free of charge. We have 3,000 bags in a certain batch which did not meet the standard of the composition of the micro, the macro, the nutrients that are there. We are willing and ready, right, to really make, to compensate the farmer by way of providing more fertilizer. Mimi kati ya mambo niliwaeleza ni kwamba hii mambo ya mbolea mi naelewa, na tutapunguza gharama ya mbolea. Hiyo ilikuwa 6,000, mwaka huu tunauza na 2,500. Na bado tuko na mpango. Ruto nĩwamyenda nzama ya ũũngamĩi wa NCPB kana National Cereals Produce Board kũkalaata ũnyaĩĩkya wa mbolea, na vala wamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana angangany'a ala meũkwatĩkana na mavĩtyo ma ũthoosya wa mbolea ĩno ya cheti ta meĩthĩwa maikomanw'a na mĩao. Tumepanga vizuri, mambo hii yote ya fertilizer iko sawa sawa. Tuko na kampuni karibu nne ambayo tunashirikiana pamoja na wao. Kuna kampuni moja iko na kasoro kidogo, lakini tunarekebisha kwa sababu hatutaki mtu achukue nafasi ya kuharibu hii kazi mzuri wakulima wanafanya. Mimi kwanza nataka niwapongeze nyinyi wakulima, kwa sababu nyinyi ndio wazalendo wakuu wa taifa letu la Kenya. Munazalisha chakula yenu na munatusaidia kulisha Wakenya wengine. Kufukuza njaa ni shambani. Maandamano haiwezi kufukuza njaa. Ndio. Kulia haiwezi kufukuza njaa. Njaa ni nyinyi, watu kama nyinyi, wazalendo kama nyinyi, watu wa bidii. Mtu amelima shamba yake, ametengeneza, amekuja hapa, amepiga foleni, amechukua mbolea, ametafuta mbegu, amepanda, amezalisha chakula, yeye na watoto wake, na pia auzie wengine, tulishe Wakenya wengine. Si namna hiyo? Na wakora wote mambo yao ni matatu. Ama tulikubaliana namna gani? Si mambo ni matatu? Wakora wajipange. Ũũ ũkaa o kavindanĩ kala minista mũvĩanĩ wa ũĩmi vaa Kenya, Mithika Linturi, wamina na kũelesya mbolea ĩno ya cheti ndĩ mũvangonĩ wa silikalĩ wa mbolea ya thooa mũnini, kavindanĩ kala ĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma nĩma. This is not the fertilizer that we are distributing within the subsidy program, so that we don't mix issues, because we cause panic to the farmer. This is not fertilizer under my subsidy program. We have, however, been able to find that out of that contract, commercial contract that was done, a company that was allowed to sell through our distribution network decided to make something that was different. But this is a product that was being distributed because we have an unscrupulous, greedy business person who does not want to conform to standards and give supply of the product that was so satisfying, and for that matter is criminal, must be dealt with according to the law. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Ben Mũsaũ nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Twĩthi nĩtũkĩte ĩngĩ. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩvatonyeka ene nthĩ kũya Tala Matũngũlũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ makekũmbĩlwa nĩ maũũ na mũisyo kumana na kĩko kingĩ kĩla kĩendee kũnyaĩĩka sokonĩ wa Tala. Amwe ma ene nthĩ kuma sokonĩ ũũ nĩmateta mũno kumana na kĩko kĩla kyũmbanĩw'e kũndũ kĩvathũkany'o sokonĩ ũũ na kĩtavetawa. Mayasya kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua me mũisyonĩ wa maũwau na maviasala ta mĩkaawa ĩla ĩ vakuvĩ na kĩko kĩĩ kũtambaĩka. Boniface nũkũtũelesya. Ene nthĩ aya maelesya kana nũndũ wa kũmakya kĩko kũendeea na ũnyaĩĩkĩa sokonĩ ũyũ wa Tala, na ũla wĩna ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na mũno mũno kũmekĩa mũisyonĩ yĩĩ kwĩna mbua. Nũndũ wa kũsũvĩa syana sitũ na mazingira ala twĩ namo. Twenda ũneene ũndũ ũmwe wĩ vaa soko wa Tala. Vaa nĩ ũngĩ nĩ soko wa Tala, vala ithyĩ nĩtũthũkũmĩaa vo, ithyĩ twĩ ana bodaboda, na twĩneenea maũndũ mavũthũ ala maendee. Vaa ĩtina wa stage ya Tala, o vu ĩtina, ve vandũ vethĩĩtwe ve na kĩko kingĩ mũno, na takataka ũsu wĩ nthĩnĩ soko. Vala ĩĩ nĩ soko, takataka waĩle ĩthwa wĩ nza wa soko. Mbee ithyĩ twĩw'a twĩanĩe ta mũsimu wa mbua, ti kũseo mũno, nũndũ ithyĩ tũitonya kwĩthwa twĩ na mbesa itonya yani kũlika ũtelinĩ, tũkaya lĩu wa 500 tũtamba kũtonya makwata. Vaa ĩtina vaa tũũngamaa vaa ve kĩvetelo kĩ vaa ĩtina ya kĩvetelo, ve kĩko kĩvu kĩthũku vyũ, na vo tũendaa ũya lĩu wa mbesa nĩ ila tũkwataa o vaa ithyĩ. Ve kĩko kyu ĩtwambasya kĩko kĩvetangwe, nũndũ ithyĩ twonaa kanzũ ĩthũkũmĩte tũyũlea, nĩ kanzũ nĩthũkũmaa, lakini kĩko kyu kyaĩle ũvetangwa vaa, kĩkavetangwa tũketha vu at least, nũndũ ve nyũmba sya andũ syĩ vu. Wia woo mũnene nĩ kana vatonya ũmbũka mawau ala maumanawa na ĩko kwĩthwa ĩko yĩĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ, na ĩngĩ vena mĩkaawa ĩla ĩtũmĩkaa nĩ ene nthĩ na matuka angĩ ma vata katĩ wa ene nthĩ aya. Vaa nĩvo tũthũkũmĩaa, kwĩ o na maũteli, nĩkw'o tĩsaa, na kwĩ na o kũla tũlikaa, either ũla ũkwenda kũusya sua kũituka, o ala manyusaa na ala angĩ. Na soko too nĩwaĩle ũkunĩkĩlwa mũno, ũkethwa wĩ mũtheu kĩla vandũ, nĩ kenda ũkethĩa ĩla tũũthũkũma, nĩtũũmanya ũndũ tũũthũkũmaa, Tĩũkwatwa nĩ makoo, nũndũ ĩla taiũ yoku, tĩona wia, kũngĩ kwĩna maũteli, kĩko no kĩu. Kwoou tĩendaa kũkunĩkĩlwa mũno, wĩthĩe takataka ũsu nĩwavetangwa, nĩwatwawa nza wa soko. Yu ĩ, tũsyaĩwe at least, tũseũvĩwe soko wa Tala, nũndũ nĩ soko mũnene. Na nĩ soko mũnene nĩwũkĩte ũtw'ĩka yu town nene, nene, nũndũ nĩ nene mbee wa Kangundo. Kwoou ngavana, ithyĩ tũina thĩna naku. Mũno, mũno, kwanza ithyĩ tũina thĩna naku. Lakini tũsyaĩwe ũtheu, ũtheu, eka maũndũ angĩ. Ithyĩ tũyĩ ũndũ, lakini ve mũndũ ũla ũkũlikĩla kĩw'ũnĩ kyu aendete nyũmba kwake, na mũndũ ũsu auma ovisinĩ. Yu mendaa matambya ma mĩtũkĩ moswe na kũvetanga ĩko yĩla ĩendee na ũnyaĩĩkĩa katĩkatĩ wa ene nthĩ, na kũtwaa ũtee wa soko wa Tala, vala ĩtatonya kũvĩngĩĩsa nzeve ya ene nthĩ kĩla mũthenya. Kanzũ yitũ ya Tala, ĩla nĩtĩsĩ nĩ kanzũ nzeo, nĩthũkũmĩte mũno sokonĩ ũũ wa Tala, na nĩmathũkũmĩte kũlingana na mĩtalatala ĩla manengetwe kuma ĩũlũ kwa ngavana. Lakini tĩenda mũsisye vaa ĩtina wa stage ve vandũ vena kĩko kingĩ, kĩla o naitũ ithyĩ tĩ vaa no tĩĩw'a kĩinyungaa, na tĩenda kĩvetangwe, kĩmanthĩwe vandũ, kĩikĩndambĩwe ũtee na soko wa Tala. Ĩmeo vu na ve o kasĩla bado ve nzĩa ĩngĩ ĩvĩtĩlĩte vu, no vesĩla, ve andũ mesĩlaa vu nũndũ yu, ta yu kũu yu kũu yeyo. Ũkavesĩla o na yu vaikinĩka nĩ kĩw'ũ. Aya ve kĩko kĩngĩ kĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ ya vaa AIC, o kĩla mũnyanya waneenea. Nakyo kĩenda kĩvetangwe, na ovu ve nzĩa, ve nyũmba sya andũ syĩ vau, na ve nzĩa ovu andũ mavĩtaa. Nĩ kenda wĩse at least nĩtwasũvĩa, at least ũima witũ wa mwĩĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Silikalĩ ya katĩ ĩ mũamba na ila sya kaũntĩ nĩsyendeka kwĩkĩa kĩthito kũseũvya isese syĩ mwanya sya kwia maũndũ ma kĩthĩo nzikaĩonĩ sya kũendeea kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba na kũtwaĩsya maũndũ ma ũtalii. Aineena na andĩki ma maũvoo, patron wa thome wa Akamba Willy Sungwa, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau amwaitũ ala matwaĩasya maũndũ ma kĩthĩo isionĩ sya Kĩbwezi na mawĩthyũlũlũko, nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũtalii kwĩkĩa mũsitalĩnĩ wa mbee amwaitũ aa ma kũendeesya kĩthĩo nthĩnĩ wa mĩvango ĩla ĩendee ya kwaĩlya ũtalii mũno mũtitũnĩ wa nyamũ wa Kyũlũ na ũngĩ ũla wa Tsavo Ken. Willy Sungwa, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau maũndũ ma kĩthĩo isionĩ isu sya Kĩbwezi, aineena nĩwaweta maũndũ ma kĩthĩo Ũkamba nĩmainetwe ũito ũla waĩlĩtwe nĩ silikalĩ wa katĩ na ũla wa kaũntĩ ya Makueni. Minista wa kĩthĩo kaũntĩnĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, ayendeka kwĩkĩa mawalany'o ala maĩlĩte kũtũngĩĩa kĩthĩo na kũĩkĩĩthya nĩkyanengeleanĩlw'a kwa nzyawa ila syũkĩte. Kũvika vu ithyĩ nĩtũvikie mwiso ta kyanganga, twenda tũmanye ũtethyo wa andũ aa wĩuma va wa kũla meũthi ũthemba. Etha nĩ isavu syoo sya material mekwenda ũseũvya ila maũaa, mĩnyoo, nini, syĩndũ ingĩ itonya kwonanw'a syana ila syũkĩte ĩvindanĩ yĩĩ ikeewa Kĩkamba tikyo kĩĩ, mwĩko ndwetawa, kĩko kĩyetawa kĩĩ, kĩndũ kĩĩ kĩyetawa kĩĩ, ũkethĩa kana nĩkesĩ. Nĩngũkũlya kwa ndaĩa, wĩ na ngavana, mũkwatanĩte nũndũ ngavana nũwe mwene county, naku wĩ minister wa culture, mũkwatanĩe wĩthĩe nĩwatũtavya na mĩtũkĩ, nĩ kana kĩndũ kĩĩ wĩthĩe tũmĩlanĩla. Vala no syumwa ilĩ mbĩtu, minista wa ũtalii na maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ, Doctor Alfred Mutua, natambũkĩte mũtitũnĩ wa nyamũ wa Kyũlũ ũla ũnawetete ta ũambĩĩa kũvingwa kwa atalii kũlika na kwĩloela nyamũ. Willy Sungwa akũlya kĩthĩo kya Mũkamba kũnewa ĩvuso ya mbee kĩthitonĩ kĩĩ nĩ kana kyambe kũkĩlĩlya amwaitũ ala makonetye ũkwati na ĩngĩ kũendeesya maũndũ aa ma kĩthĩo kya Mũkamba. Ve sikiko nene ĩngĩ ĩla tũnamyonie na Minista Mutua aitũtavya, na tweew'a kĩwĩu kingĩ mũno. Ethĩwa vaye kĩthasyo nũkũpendethya ũteli wĩthĩe nĩ waakwa ũkwatanĩte na Akamba ala matonya kwĩthĩa me vuvu atalii matũka, kĩthĩo kĩĩ nĩkyathi ũsũngĩaa vu. Kũli kwa Kavi kũsũngĩaa kũndũ ta ku wĩthĩa Kavi nĩmesĩ ũtwosea. Tĩyĩũlea na tĩĩ no kavira, lakini nĩkĩ na nĩvo vaitũ? Kwoou nĩtũũmũkasa, tũmwĩe ithyĩ tĩikwenda kyu, nũndũ Ngũlya Lodge ĩsũngaa Kavi. Ĩsũngaa Kavi. Na tĩikwenda kĩndũ kya ũko ũsu ĩngĩ yu twenda yu nithyĩ twambĩĩe ũsũnga na mwĩtwosea andũ maitũ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Esther Mũsenyi, ũla ũtongoesye ikundi sya maũndũ ma kĩthĩo isionĩ sya Kibwezi na ala maseũvisye isũkũũ ũtee wa ũsĩ wa Kibwezi nzikaĩonĩ sya kũendeesya kĩthĩo kya Mũkamba. Vala wenda kĩthĩo kĩĩ kũendeea kũkwatwa mbau ta nzĩa nene ya kũtanĩthya atalii na kũkĩlya ũkwati. Mavia tũkometye kũu nyũmba, tiĩte mavia ma kũthia, Itete sya ũtũũ, kĩla kĩndũ kyonthe tiĩte manyũmba. Ningĩ tĩvia va na tiĩ na vandũ vovia. Ĩndĩ ĩla mekũweta ĩtukũ ya kũka makoka matwĩthĩe vaa andũ matulĩtye ndu makĩthia, makyonany'a kĩthĩo kĩla kĩkũũ kya tene. Ĩndĩ wĩthĩe kũũ kwitũ nĩtamanyĩkanithya aũ, nũndũ ithyĩ tiĩsĩ kwitũ nĩ va, tĩkalaa o va. Taiw'e nĩtĩkwake, taiw'e nĩtĩkwa, taaka tũsũmba tũũ tĩsĩ nĩtĩkwaka syo, tevo tikake syo, itekala mana. Itĩ vaa tĩtĩngwa syo. Tĩ vaa takĩte twala twa kwĩka atĩ, singa sya kũtuma, tĩkalaa nasyo sya kũtuma ila syeekĩawa mbemba tene, tĩkalaa nasyo vaa. Na tiĩ na vandũ vangĩ tĩtonya, tiĩ na ũndũ ũngĩ tĩtonya kwĩka, ũtethyo tĩtiĩ naw'o. Mũtongoi TV kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ekali ma Katharani sub-location ĩla yĩ Mbeere ya Ĩtheo kaũntĩnĩ ya Embu nĩmalalamĩka kũlea kwĩkĩwa mwaki wa sitima kwa ĩvinda yĩasa, kĩndũ kĩla kyonzetye maendeeo kĩsionĩ kĩĩ. Ekali aa measya kana kwa ĩvinda yĩasa kuma nthĩ ya Kenya yakwata wĩyathi, nĩmatatĩte mũno kwĩtya mwaki ũũ kwĩsĩla maovisinĩ kĩvathũkany'o wĩvo wa mũyumbe wa kĩsio kĩĩ, ĩndĩ mayĩsa kũkwata maikũlya silikalĩ ĩmalilikane. Imekuwa changamoto sana kwa watu kama sisi tuko na biashara hapa, na imekuwa ikichangia mambo mabaya sana, especially wa mambo ya wizi. Wageni hawawezi kuja mahali kama hapa. Ni town ambayo imecover a distance from the main market. So, kulingana mimi na kulingana na sisi kama vijana, tunaomba kama inaweza kuwa na uwezekano wa ward level to sub-county level to Mbeere South, especially to our member of the parliament, Engineer Muriuki. Tunakuomba, tuko na shule hapa ambayo inafaa kuwa na stima. Tunakuomba ukipata nafasi, especially kwa hizi transformer, tunasikia zimepeana na serikali. Tungeomba ziweze kufika hapa kwa hii town na pia kwa hii shule, at least ili watu waweze kupata haki zao. Stima imetuweka chini sana. Kama ni watu wa siasa, tumejaribu kuongea na wao kwa muda, wanatuambia watasukuma stima iingie huko. Hiyo imefanya biashara ididimie na iende chini sana. Kwa sababu mara mingi, kama mi ni mwanamke, inabidingi niende Makima kutengenezewa nywele huko. Natumia transport na iko juu sana kama 200. Nimesema niko na biashara ya hoteli. Hii hoteli yangu napendaga kuimprove. Ninunue vitu za stima ndio zinisaidie. Juu makaa iko na shida. Kuni iko na shida. Lakini nikiwa na stima, naweza economize hiyo stima yangu na inipee faida. Kwa upande mwingine, mi napendanga kukuza sana biashara, si hoteli. Mi napenda stima hata inisaidie, hata niweke posho mill. Hii kazi nimeifanya kwa muda, nasikia nachoka. Na kwa sababu niko na idea ya kuweka nini, posho mill. Stima ingekuwa, ningeweka posho mill. Niko na idea ya kuweka petrol station. Stima ingekuwa imeingia na siwadanganyi, petrol station ningeng'ang'ana ifike mahali ya Nthĩ ya Ethiopia yu yĩkwatĩwa kũtw'ĩka ya kenda kũlika ngwatanĩonĩ ya nthĩ sya Africa ĩũmĩlonĩ wa sua, East African Community. Kĩkĩũka ĩtina wa nthĩ mũtũi ya Somalia kũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ myei mĩvũthũ mĩvĩtu. Mavoo ala maumbũlwa nĩ minista wa EAC na nthĩ ila nũmũ Mwandu Penina Malonza. Maitũ ma ovisinĩ wa Uwezo Fund. Andũ matukũ meana ata? Ĩla ũkenda kũmanya mũtavany'a ũkũtavany'a ũvoo mũseo, maitũ tũsũvĩe Waziri Malonza, nĩ mwana waitũ ũsyaĩtwe kũu Kitui County. Pia tunao malengo ya kuangalia zile nchi zingine kama vile ameniuliza Ethiopia, na nataka kukuhakikishia Ethiopia ndio itakuwa nyingine inayojiunga baada ya Somalia, na vile vile tunaangalia nchi kama Eritrea, tunaangalia nchi zote zilio pale katika ile Horn ya Afrika. Kwa hivyo tunaangalia na tumeanza mazungumzo na tunajua kwamba watajiunga, kwa sababu wakijiunga nasi tutakuwa strong, tutakuwa na nguvu, kwa sababu ukiangalia hivi katika zile jumuiya zingine, ile ya West Africa, ya SADC, ya South Africa, jumuiya ya East Africa ndio iliyo na nguvu ile zaidi kuliko hizo zote, na ndio unaona sasa tunaendelea kujiunga pamoja na tunataka kuanzisha hata pesa ile kama dola ile inatumika Amerika, pia nasi tuwe na shilingi yetu ya jumuiya, ambapo mtu akiwa hapa soko anaweza nunua Tanzania na hiyo shilingi, na hiyo ndio tunahakikisha. Na mnajua Kenya iko katika mstari wa kwanza, na tunaendelea sasa kuongea na nchi jirani, na hiyo institute ya Monetary Institute tumeipendekeza iwe hapa Kenya.